қазіргінің өзінде текті келі ұрпақтар келіп атырды, бірақ оны өзіміз құртып атырқ. Әкесі дұрыс тәрбие бермейді, анасы дұрыс адал ас бермейді, дұрыс киіндірмейді. Өкімет өзімен өзі отыр қазір. Еуропадан заңын алады, білімін алады, келеттен маска тақсаң, бетін жапсаң болды, сен құтыласың аурудан дейді. Ол аурудан құтылғанымен ол Алла тағаланың тозағынан құтыламаймыз ғой. Ол бас маска бетін жапқанымен ол басында орамалың жоқ болса, пұтың жауылмаса, әуретің жауылмаса одан пайдасы не оның? Ол бүгінгі күнді емес, ертеңгі күнді, ақыретті ойлау керек адам баласы деген.